Nid tysa Rhys Mwyn yn landlord ar blasty mawr. A be tysa fo'n gwadd Mari Lovgreen, Shane Williams a Meri Huws I fyw efo fo? Hei, mae'n tryfedd beth o'n i'n fodlon gwneud, Mwyn Byw. Y noson gyntaf yn y tŷ. Ers ymddeol o'r byd rygbi, di pethau ddim wedi mynd yn dda iawn I Shane Williams. Yn brwydro dibyniaeth beryglus I gardiau Pokemon, mae'n ddiwaith, yn ddiobaith, ac wedi penderfynu cysgu yng ngwely Meri Lovgreen. Yn I bant. Hitha wedi cychwyn gweithio fel muscle i'r maffia lleol, dydy Mari ddim yn cymryd hyn yn ysgafn. Ac mae Shane yn gorymateb. O diar, wel, ellith bethau ddim gweithygus bo. Allan nhw? Yn y cyfamser mae Meri Huws yn cysgu'n drwm. Pa bethau bwyst filaidd sy'n mynd drwy meddwl hi sgwni? Dydy Rhys Mwyn ddim o'r lwcus. Mae o di rhoi'r gorau i'r bywyd punk ac yn gweithio fel spei i'r llywodraeth. Ond mae hyd yn oed o, fel ni, yn gorfod mynd i'r toilet ganol nos o bryd i'w gilydd. Eto, dim pawb fysa'n dilyn hwnna efo tipyn bach o ddawnsio. Ddim wedi gadael yr hen ddyddi ar ôl yn gyfan gwbl nag wyt ti Rhys. Amser Midnight Feast wedyn, mae Mari hefyd eisiau dipyn bach o hwnna. Ond dydy Rhys ddim am rannu na di. Sbiwch arno fo mynd off I olchi llestri, yn swank I gyd. Beef burger mawr mae Mari di wneud. Ellith hyd yn oed hi ddim I fita fo I gyd ar unwaith siwr iawn? Na, ddeith hi nôl at hwnna wedyn. Ond dim os oes gan Shane Williams unrhyw beth I wneud efo'r peth. Yn synhwyro bod rhywun yn bita I burger hi, mae Mari'n codi o'r gwely a... Wel am scrap. Mae Meri Huws wrth gwrs wedi gweld hwn I gyd o'r blaen. Digrifo'r mewn clypiau nos ydy hi bellach, di hwn yn ddim byd iddi hi. Ond mae un hoelen ola I ddod yn arch perthynas Mari a Shane. Dydy Shane Drian ddim wedi arfer cloi drws y toilet a... Meri Lovgreen a Shane Williams. Gelynion. Pwy sa'n meddwl? Dim ond un peth wneith wella'r diwrnod yma I Shane. Efo pawb arall yn y gwaith, mae o'n cael cyfle I ddianc i'r parc. A be mae'n neud yna? Cyfarfod merch brydferth dros gêm o wythbwyll. A'i throi hi ffwrdd yn llwyr. Twrio drwy'r binia. A disgyn I gysgu ar fainc fatha tramp. Swnio fel diwrnod digon llawn I fi. Ond ydy o dal ddim yn hapus, coeliwch neu beidio. Wedi cyrraedd adra, mae Meri Huws yn trio codi galon o efo joc neu ddau. Ac yn methu'n llwyr. Fyddi di'n well na Bill Hicks un diwrnod Meri. Dwi'n coelio yn ddech di. Ddim wedi dysgu wers o gwbl, mae Shane yn cropian I mewn I wely arall sydd ddim yn perthyn iddo fo. Ond mae dawnsio parhaol Rhys Mwyn yn I ddeffro. Ac mewn ymdrech I ddial, mae Shane yn torri mewn I iard gyfrinachol Rhys ar y to, ac yn dial arno fo yn y ffordd mwyaf dieflig posib, defnyddio I barbecue heb ganiatad. Fedrith neb gysgu drwy arogl nefolaidd fel yna, yn enwedig Rhys Mwyn, ac felly mae Shane Williams yn gorffan y diwrnod wrth gael pryd arall o dafod, cyn disgyn I gysgu mewn grych. Well played, Shane. 10 allan o 10. Ond efo Rhys yn cysgu, be sy'n stopio Meri rhag sglaffio gweddill y barbecue?
Mae dy gyfrinach di'n saff efo ni, Meri. Neu di claddu nhw i gyd, Meri. Neu di claddu nhw i gyd.